La carretera está muerta. Nadie ni nada la resucitará. Larga, infinitamente larga. Ni en la piel gris se le ve vida. El sol la mató. El sol de acero, de tan candente al rojo. Un rojo que se hizo blanco, tornándose luego transparente el acero blanco. Y sigue ahí sobre el lomo de la carretera. La casa estaba allí cerca, pero no podía ver. Mujer, voy para el campo y vuelvo en 4 días. Ahí te dejé la leche para que la venda y me guarde los cuartos. Mami, tengo hambre. Mami, tengo hambre. Ay, Dios mío, ¿qué te voy a hacer ahora? Siempre solamente me dejó la leche que voy a vender. ¿Qué yo voy a hacer ahora? Pasaron 4 días y Chepe llega a la casa y le pregunta a su mujer. Chepe, ¿llegaste? ¿Y la leche? ¿Se vendió? Nadie pasó, Chepe. ¿Y la leche? ¿Se vendió? ¿Qué si se vendió la leche? La leche se cortó, Chepe, nadie pasó. ¿Cómo que nadie pasó? ¡Hija de mala madre! No, Chepe, no. No. ¡Hija de mala madre! ¡Hija de mala madre! ¡Nadie pasó! ¿Dónde está la leche? ¿Dónde está la leche? ¡Hija de mala madre! ¡Hija de mala madre! Te vas de mi casa y si vuelve te mato. Kiko venía por la carretera y desde lejos observó un bulto y se preguntaba, ¿qué será eso? ¿Será un animal estropeado por un vehículo? Y al acercarse encontró la mujer tirada en medio de la carretera.
se acercó y le dio agua. Le secó la cara con su camisa y la llevó a su boina. Señora, señora, venga. Venga, la lleva a su casa. Quede bien, señora. Quede con Dios y la tres divina persona. Gracias. Oh, ¿y qué tú buscas aquí? Yo no te dije que si te volví a ver te iba a matar. No, Chepe, por favor, no, Chepe, por favor. ¡A mi mami no! ¡A mi mami no! ¡Hija de mala madre! ¡Suéltala! ¡Suéltala, cobarde! ¡Suéltala! Kiko agarra a Chepe por detrás por el cuello. Y la mujer, al ver que Kiko ahorcaba a su marido, que empezaba a cerrar los ojos y abrir la boca, esta empezó a gritar. ¡Es un cobarde! Y cerca de la puerta encontró una piedra. La tomó y le dio un golpe fuerte a Kiko, donde cayó del suelo sangrando mucho.